Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alvito Isayuhandra, absen 06 kelas 12 Mekatronika. Di sini saya akan simulasikan CNC milling. Ini adalah program yang akan disimulasikan. Selanjutnya, mari disimulasi. Ini adalah proses face milling. Selanjutnya, proses R&D atau CHR dan reacting pocket.
Lalu dilanjutkan dengan circular pocket. Selanjutnya kontur milling. Dilanjutkan dengan circum slot dan center drilling. Ini adalah tapping.
Ini proses tapping sudah selesai. Lalu kembali ke display, al, zoom, dan bagus. Sekian dari saya. Bila ada salah dan kata mohon dimaafkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.